Saludos, queridos amigos, nuevamente en su canal Aprendiendo, porque usted y yo somos dos. Aprende usted y aprendo yo, pero si se suman de todas las naciones, aprendemos millones. Aprendiendo el universo del conocimiento. Vamos a continuar con nuestra serie que le hemos titulado Sonidos del Cuerpo. Hoy vamos a hablar del ronquido, ese molesto sonido que se produce cuando estamos acostados durmiendo. Regularmente el ronquido ocasiona molestias entre parejas, aquellas personas que están casados y comparten una cama y hay uno de ellos que ronca, prácticamente no deja dormir al compañero. El ronquido regularmente se produce porque en las vías respiratorias por donde entra el aire, algún obstáculo genera al cruzar el aire ese sonido que nosotros le llamamos ronquido. En ocasiones son problemas, como acabo de decir, de las vías respiratorias, obstáculos, que a veces tiene que ver con las posiciones que se toman al dormir. Hay personas que cuando duermen boca arriba suelen roncar. También se dice que el que toma alcohol en exceso cuando se acuesta, se provocan también esos ronquidos. La resequedad en la boca también produce ronquidos. Muchas personas se les recomiendan que vayan al médico porque esos problemas tienen que ver, como dije, por asunto de las vías respiratorias y que los médicos pueden dar soluciones a ronquido, que la obesidad, el estar muy gordo, también puede producir ronquidos. Se dan algunos remedios caseros para superar el ronquido. Se le dicen a las personas que deben dormir preferiblemente de lado y que eso disminuye el ronquido, pero lo más recomendable, eso lo he repetido, lo más recomendable es acudir a un especialista, a un médico de las vías respiratorias para que pueda verificar qué es lo que realmente está produciendo el ronquido. Porque, como le dije al inicio, el ronquido a veces es tan fuerte que se puede escuchar no solo de una habitación a otra, sino de una casa a otra. Y también es un incentivo en cierta forma para los ladrones que dicen, bueno, este está bien rendido y entonces nos podemos llevar algunos objetos de la casa de este señor porque oye cómo está totalmente roncando. Entonces, como le acabo de decir, de los sonidos que produce el cuerpo, uno de los más molestos es ese ronquido, esa forma que se ronca al dormir. Entonces, esta ha sido otra entrega más de nuestra serie Sonidos del Cuerpo. Esta vez hemos querido hablar del ronquido. Esta es Aprendiendo el universo del conocimiento. Yo soy el doctor Leonel Martínez. Hasta la próxima.